Who dey? No dey. Iyo. Anihi. Kọye. Sokiso. You call. What he? Abeg, I come see you, abeg. You come see me? See me now. No, I wan see you for corner. Get wetin I wan tell you. You wan see me for corner? Make I follow you go corner, Sokiso. We no go far na here na. Get wetin I wan help you tell you, abeg. No come take something take touch me o. Abi dem don send you come make you come take your mama do ritual? You no be that one, abeg, abeg. I just say make I follow you, just talk one or two, abeg. I no go pass my outside here o. Yeah, no wahala if na that one. Say small pikin o, say he come see person here. Later dem go say na edede dem come dey look for. Okay. Wetin na? No be shout matter. You know say that day, the other day wey say make I help you pluck pawpaw na. Why I do use mistake take pluck four instead of one wey you say make I pluck for people wey wan buy for your hand. Wey take seize my phone. You remember na? I remember. Ever since then, I never give me my phone. Chai! And people wey dey call me for work, I say they call my phone. They no dey answer am. Because of that one, I don lose so many work. No be for only for Edo State sef. Go Abuja o, Port Harcourt o, Lagos. Even some people from abroad. Sorry o. So na the phone I come collect so. You only you waka come. Okay. The way you take talk to me now, nia. If to say na so you take talk to me cool mind that day say, I know say pawpaw wey I pluck that day say, na mistake o, abeg no vex o. No, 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 no. E for cause quarrel. E for no cause quarrel na. Because you dey say na mistake, na mistake. No be person dey make mistake. Mistake dey make himself. But the way you take attack me that day too. I no attack you. Because you say na mistake, now I tell you say the mistake wey you take pluck am, make you take am pay. Because me dey sell the pawpaw. You sound now, now. You talk am now, you say na only one I say make you pluck. If we go court now, na wetin lawyer go first ask you? You say no, na mistake you take pluck 50. The judge you go, abi na magistrate, you go say 25 year in prison. For pawpaw. Yeah. No be person plant am, na you plant am. Our mumu no too much. Because like this thing here, the pawpaw sef in here, I keep am that day. As I see am yesterday for here, two don ripe inside. Make e no spoil. Now I help you chop am. Okay, that chop two comot for the three. I chop two comot inside. Na one come remain. Okay. So you go pay for the pawpaw. I go bring phone come. Chai! This one na 200. 200 naira na dey there so. So I go bring my phone so that I fit dey receive calls. Na 200 pawpaw be na nia. Na one remain na. You don chop two na. Eh? Who wan pay for the two? Oh, na me wan pay? For wetin I don chop? No, that one no work now. No be because of you the pawpaw fall. If to say you no pluck am, pawpaw for no suffer dey up there. Okay. Abi I tell you say I wan chop pawpaw. But as you come chop, you for wait for me now because me know say I must come collect my phone. So since you don chop two now, no wahala na, I no fit pay for wetin I no buy. So take your money. We no get business like this in here. Take in here. You never ready to collect phone. Yeah, when I first call you, you know, as according to wetin you talk, na peaceful mind I take come. I no need wahala today. Na my phone I wan just go collect. I don pay for pawpaw, go and get me my phone. Yes. So na so you all reach. Remain 400. I no know for that one. Go and bring my phone or you will see something else. I go see something else, Okiso. Okiso, Oma, me wan see that thing now. If you know say you no dey fear, cross this place. Dem go rag gun too soon for your picture. I no call you for all those one. Go and get me my phone. Well, on ya. This man. So, Okiso, make dem write RIP for your name. No wahala, sha. I hope you dey charge the phone o. Charge phone, charge phone kill you. Na me wan dey follow you, help you charge your phone. I don tell you. Come, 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 come up for there before I table change your character. That person be. Dey charge the phone. Nyama, nyama.